yakunikwa nguThixo. Kodwa namhlanje yayikhoboka lokwasiwa ngemeko, yayikhoboka lokwasiwa Nkosi yami ngento ezenzayo, yanikwa igama esidodas. Xa ingekho kuyasuba ngaba amadoda ayikhuphi imali, noma ngabe biseyiphelile ukuthi sakwakhe emzini ingabe sakha imali yayidliwa ile ntombazane ethe yathatha ilifa labo eyohlisa ngalo. Ngoba uThixo ilifa lentombazane inikela uba ngabe ibe lendoda enye, kube lendoda ezasiqenya esothi naku unkosikazi endawunikwa nguThixo. Kodwa namhlanje intombazane iyahamba iphila ngobulala ilifa. Liphele ilifa mfundisi wami, liphele ilifa lentombazane ngenqaba yikho ebukhoneni bukaThixo, ngenqaba yakho ilifa layo yahamba. Kwensuku bahlele nesingane ithi iBhayibhile isivelo sonyala wolahleko waphela enqwenela nokwehakho futhi esuke esokweni sexabiso wanqwenela nokwehakho kwavuka akwaba. If only I know lay Elia ukuthi kudlala lelifa kungohlobo yengaphumanga. Kunamantombazane konsuku athi if only I have known Elia ukuthi ukudlala ngobuntombi ngengadlalanga. Inhlungu kuphuma ebukhoneni bukaThixo. Uyabona usinisiwe namhlanje, ungazi uphume ebukhoneni bukaThixo. Nayiphi imeko nayiphi situation efikayo ungayivumeli ikukhuphe ebukhoneni bukaThixo. Ngoba ngaphandle ebukhoneni bukaThixo kulapho kuhlela uSathane, kulapho kuhlela amadimoni, kulapho kuhlela ukubopheka. uSathane akakwazi ukubamba as long as ukupresence kaJehova. Waphumela ngaphandle usayina i-suicide note. Mama ngikuxelele wena uthandazelwe apha, wena ukhululeke apha, wena usiniswe apha. Ithi iBhayibhile once kwaphuma indimoni emntwini ziyaphuma zihambe zicanda amathafa zithi nayi zilisakunga zithi ndiyawuphinda ndiyohoba. Xa iselibuya ibuya iyodwa, ibuya ivayithe ezinye ezi-7 iphinde yongena phakathi kulaa mshini. Ifumele phi alawa mshongena ngenqaba umntu uye waphuma ebukhoneni. Wafika zafika idimoni kuvuliwe, zafika idimoni kungabiyelwanga. Mamele yonke le vesi yasiwa ithi iBhayibhile kwafika uSathane phambi koThixo wathi uThixo ungalile na uYobe umkhonzi wami. Wathi uSathane ndingambamba njani ngoba umbiyele. Ubuyele njani ukupresence kaThixo uphathe ebukhoneni bukaThixo. Everything uSathane asamuyenza ayisebenzi ngoba uYobe uphathe ebukhoneni bukaThixo. Ukebona kwensuku khona abantu abangafuna usinisa ngenqaba babona abanye besithi basinisiwe kodwa bephila inhlungu, bephila impilo yokubulaleka. Uvakale kuthiwa uzalwane uhambe wahamba wabona esishibhini wasela utshwala. Kwenzeke ntoni? Udume ebukhoneni bukaThixo. Awuthi makhi, awuthi makhi wakho nje uthi makhi ungaphumi ebukhoneni bukaThixo. iBhayibhile yaphuma le ndoda yaziwa ngemeko yayo, yaziwa ngenhlungu yayo.
Yani bephuma isithi yasasi isithi kudala ngilapho kulena desire of life yafika endathi andifuni ukucontrola umntata yaphuma yahamba uthi David better a day spent in the house of the Lord than 1,000 days spent elsewhere. It is better a day spent in the house of the Lord than 1,000 days. Better than 3 years spent elsewhere. Better a day spent in the house of the Lord than a day spent elsewhere. Inhlungu zabo basikhuphela esibhini bafike batheka itafula babizumntu somkhansishi mamela thukela ngalo kunentombazana apha every time inenhlungu ukhona kusolotshwayo asikele etshwaleni usapha imali enhlungu. Kosiam. Better a day spent in the house of the Lord than a day spent 1,000 spent elsewhere. Yaphuma unyana olahleka waphuma usuku lalo endlini kaThixo wanesile kodwa unyana olahleka umke for 1,000 years. Waphuma usuku lesibili yayi-2,000 years ngoba wajwamka kuThixo indlela akukhumbula ngayo, ndlela le akufuna ngayo, ndlela le akulangasela ngaba ubuyele endlini yayo. Uyabona ke ntosi usithi impilo yakho i-beyond replacement. Awunokwazi ukuncedakala, awunokwazi ukuthi izono zakho ngendlela owena ngayo awusafanele kusindiswa. uThixo indlela okukhangela ngayo. Wabuza ku-Adam wathi, Adam, where are you? Uthi Adam, khona usekho ebukhoneni ba, you're no longer in the presence. Fite kwenye ndawo ngavuka xa besithi masiyele endlini kaJehova. Nkosi yam, uthi kwenye Nkova kubani ukuhlala entabeni yakhe engcwele, ozohlala nothi ozondwendwela, ozohlala nothi ozomane engena omane ephuma kodwa ozohlala. Athi impilo yam ihlala kuJesu, ihlala phakathi ebukhoneni bukaThixo. Wahamba unyana olahleka, the more ehamba the more esihla ilifa lakhe, the more elambela isoka, ehamba zama ukuzalelisa, ehamba zama uthengela amasambu, emane ethengela kathoni uzama uzalelisa ngoba enhliziyweni yakhe kulelethi isonga. Ndikhumbula isonga sikadala watshabalalisa imithi nabani kwensuku abayigqibile ilifa baphila impilo yokutshabalalisa ilifa ngenxa bengekho ebukhoneni bukaThixo.
liphele ilifa, aphangele umuntu angumdlubandwane, abantwana balambe udlilifa. Kusalo ubasibone kwentsuku abantu benemali kodwa amakhaya abo aphelile. Sheke indlini nje ekhaya, abantu bakhona banemali, ifa lifiwa elsewhere. Jesus babizwa amagama kwenje uflethed kuthiwe ngobhumahisa. Ngemva kunesikhala, ngemva kunesingala, kunomzali somewhere othi umntwana ndamkhulisa ngenhlungu, ndandiphangela ndimbelekile, ndandihamba ndiklina ekhaya emqolo, ndisithi ngenxa yomntanam andizuyeka lo msebenzi, kodwa namhlanje lo mntana wandehlisa eshibhini ongubhumahisa. Uhliwe eshibhini. Liyaphela ilifa, liyaphela. Mabela ungamfuna uYesu namhlanje, kodwa liyaphela ilifa. Ungathi bakushokisa wathi siyakushiyekisa ngoYesu, kodwa ilifa liyaphela. Liphela umfana esabhavelwa, esisibethi sendawo, liyaphela ilifa. Futhi nasa nyini uThixo ayityhila nje. Kunabantu kwentsuku kwenzima ukolatha utata omntana, ngenxa yoba lo tata omntana wayesisibethe high school, wayemhle emhleke esikole, ethembise nekhaya lefaith, enazo zonke, enazo neefle zonke izinto. Namhlanje ungahlela lawa sesipotasi, namhlanje ishibhini ivala nguwe, uhambe kodwa, uhambe bethwa, uhambe nyathelo, ntsuku ngantsuku nguwe wopha igazi. Kubekho imhlolo zokuthi mntanam nanku utatakho. Kwenzeka ntoni? Laphela ilifa, laphela ilifa, laphela. Ngenxa yokuphuma endlini kaThixo. Masiye Matewu, Sawufana. Glory, we worship you. Matthew 22. Matthew, yes. Verse 1. Waphendula uYesu wabuye wathetha kubo ngemizekeliso esithi, ubukumkani bamazulu bufanekiswa nomntu ongukumkani, owamenzela umsitho unyana wakhe. Wabizela umsitho. Mamela ithi iBhayibhile, unyana lowo lahleko wathi sele kude, wathi sephelile ngayo, wathi sele nikiwe amagama esitotasi, sele ngunganyelweni, wathi phakathi enhlungwini, wathi inhliziyo yakhe igcwele zisingala, wathi ngiyakusuka ndiye kuBaba. Ndibawa balile phakathi kwakho namazulu. Sengathi ngiyambona endlini kaThixo ebekade nikwe isikhundla, ebekade ngusosaziwayo, ebekade phatha ingxowa zasecaweni, ebekade tshoqala ecaweni. Wathi this time around ndifike ndibe ngumkhonzi. Andisafuna unikwa sihlalo, ndifuna yena utata. Andifuna ukwaziwa ngagama, andifuna ukwaziwa ngenkondlo yam, kodwa ndifuna utata.
sithi esi sihlo ngawona wesusa abakhonzi bakhe ukuba baya kubabiza abamenyiweyo beze emsithweni. Basuka bavuma ukuza. Wabuya wesusa abanye abakhonzi esithi, yishoni kwabamenyiweyo ukuthi yabonani isihlo sam sendisilungisile, iinkomo zam neento zam ezitshekisiweyo ziqheliwe, konke sekulungile, yizani emsithweni. iBhayibhile ithi baqala bathunyelwe kwabamenyiweyo. Mamela njengoba impendulo namhlanje. Kukho le ntetho mfundisi wami ethi umuntu akaxelelwa nguYesu kodwa kufika ubizo. Le ntetho bangaba kuthiwe xa umuntu umxelela nguYesu athi alikafiki ixesha, athi wena lifikile kuwe kodwa likafiki kum. Na uYesu uphendula loo nto apho bangaba bakhona ebebemenyiwe. Le nto ithethwayo ayombasapho ibikhona eBhayibhileni uba ngaba uThixo ebemema umntu oMoses bamenywa from birth, ezalwa sesaziwa ungukaThixo. Eliya, Jeremiah, uThixo Jeremiah ndakwazi usesesiswini sikamamakho. Bonke ngabamenywa. Samson wathi esazalwa wanikwa isimemo soba ngabangazi achebe ngoba udestined for ukubulala amaFilistini. Ibinjalo loo nto. Umntu ebemenywa nguThixo, ebefikelwa nguThixo kule mihla yokugqibela, wase wathumela uYesu, wase nalo mzekeliso ke ngoku qhubekeka. Awakhathalanga ke bona, basuka bemka, omnye waya kweyakhe intsimbi. Abamenywa bebengasamameli emimoya, abanye babekwa babazinkosi oAhabi, bebekwa nguThixo. After bebekwa nguThixo babewezinkosi, ithi iBhayibhile baeqa kwakuThixo benzela izithixo emibingelelo. Abamenywa bona kuThixo, abavuma uThixo athi ngabiza wena bathi ngisebhizi. Funda ke ngoku. Awakhathalanga ke bona, basuka bemka, omnye waya kweyakhe intsimbi, omnye waya ekurhwebeni kwakhe. Bathi ke abaseleyo bababamba abakhonzi bakhe, babaphatha kakubi, bababulala. Evile ke ukumkani waqumba, wayikhupha imikhosi yakhe, wabatshabalalisa abo babulali, wawutshisa nomzi wabo. Verse 8. Aze athi kubakhonzi bakhe, umsitho okunene sewulungile wona, kodwa abemenyiweyo bebengafanelekile. Yiyani ngoko ezihlanganweni sendlela, uthi yiyani to the main streets. Hambani ezindleleni, ufike uthini endleleni. Thithi abo nithene bafumana, othe wafumana endleleni, nibabize beze emsithweni. Nibabize hlala phansi, uthi uyamenywa emsithweni. Hallelujah. Likelele isenanto yokubizwa, ayisenanto kosiyamu lobizo lukaThixo, kodwa uThixo nawo yehlala esitratweni. Nabanina enidibane naye nithi uyamenywa. Mamela nawe uyamenywa, nawe uyamenywa, nawe uyamenywa, nawe uyamenywa, nawe uyamenywa emsithweni. Ithi iBhayibhile xa isehla libanike ingubo ezimhlophe. Noma ngoba le ntombazana othumela nayo ibingathi
uzengisa ngomzimba kodwa uthi mamela namhlanje uyamenywa noma ngoba umfana elebade sihlinzayo kodwa uthi namhlanje uyamenywa noma ngoba besele besinikele etshwaleni noma ngoba besele phalasi lifa uyamenywa ngenzeka bangabamama abantwana bakho bakumamela uthi wothetha nabo bafuna ukubetha kwalapha kuwe kodwa uyamenywa ikhona inkulu ikhona ukwenzeka mayisisa mabrother uthi kuphelile ngami andisenakafa andisena-future nothixo akanomthanda xa ndinje uyamenywa into esithumeyo uthixo ukuthi nabantu esihlangana nayo simnike ingubo emhlophe sithi uyamenywa emsithweni awukho lapha by mistake uzele isimelo asimele ngenyawo fana mehlo kunabantu usathane athi xa nkosi yam ebabona bangabantu bamfuna uyoshi kodwa mcingise ngamahlazo akhe uyamenywa ewe wakhomfa umntwana wamkhopha akho mntu uyaziyo loo nto uyamenywa nawe uthi kuyakufuna ewe wabulala umntu uyamenywa noba ngoba sowungenile etrongweni wamane uphuma uyamenywa uthixo ufuna wena kanye thizulake nabanina ebhayibhile kwenye indawo ungayena bangasindiswa bonke abantu bafikelele kuyazini inyaniso ukuthi there's only one God and one mediator between man and God ongumuntu Kristu nawe uyamenywa yabona ithi ibhayibhile wabethwa ezakhe ingubo sayingqodela ligazi wabethwa ukuze zakho zibe mhlophe uthi uncwadi kaIsaya yizani sibonisane nakuba ingubo zakho sezibomvu zangqobela ligazi kodwa ndiyawuhlapha siba mhlophe ngaphezu kokhipha sifane namehlo njalo nje uyamenywa my Jesus simenyiwe namhlanje uza akuye simenyiwe
sonke. Nkosi yami, sonke simenyiwe. Yabona namhlanje angikhathali noba kwenzeke ntoni. Uba kwehlile kwenyuka bonke namhlanje simile ey'hlanganweni zendlela. Bonke bamenyiwe bemthaka benjalo. Bonke namhlanje bamenyiwe emsithweni. Namhlanje ngicela wena ukamna nabantu othi qala ngizame nezabo, othi Yesu ngene empilweni yami, othi Yesu ngathi impilo yami, uthi yebo Nkosi ngithathile ngelifa, kodwa namhlanje ngiza kuwe. Ngicela bashoyo namhlanje ukhona ungalibazisi uze ngaphambili sithandaze nawe. Bonke bamenyiwe, abamhlophe abamnyama, abandiya abansundu, bonke bamenyiwe. Ikhona indawo wasomandla, ikhona indawo phezulu esulwini. Nawe namhlanje kulamile uphakama, wena ubulalekayo ungenamali, wena ugulayo uyabizwa. Ngicela namhlanje uphamsana zakho uze ngaphambili siyathandaza. Uyamenda namhlanje. Namhlanje ujonge inhliziyo yakho. Yabona kunezinto ezizabulala abantu. Abanye bosama yafa zingani. Kodwa banehloni ngabantu. Mamela ingxaki abambe wena ayibambanga usenza kwabo. Namhlanje vula inhliziyo yamkela isimemo. Yebo izinto zibethile uhlangene lezinto kodwa namhlanje praise God ukuthi nawe umenyiwe. Basekhona abantu abanilibasayo, basekhona abantu abahlele phansi abanehloni ngabantu. Sakunika ithuba lokugqibela.